Ndabaramukije nongera ndabipfuriza ibihe vyiza, ndabaramukije nongera ndabipfuriza ubuzima bwiza. Reka ndabaramutse kandi again and again, ndabipfuriza kugira aho muba mubahwe. Ndamutse abantu mwese mudukurikirana umunsi ku wundi, nongere ndabipfuriza ibihe vyiza. By'umwihariko abantu mukunda kudukurikirana, mutureka ko mudukurikiranye cyane cyane abari mu gisagara ca Bujumbura, mu micungararo yaho, everywhere in the world, nongere ndabipfurize ibihe vyiza. My name is Bashirano Indundi Kasura y'Ibasupu y'ubunyegeri, mavuta y'abademu, mudakubitwa, subizaho nkuye siro ruje. Ndi kumwe na Bombo Clad Selector in the place, wa one in town, the one and only Suzuki Machine. Hama muramuzi uyu musore yakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, yamenyekanye kuva ku ndirimbo Binadamu ya mwarayumvise cyane muri za Lema FM, indirimbo 2019 yakozwe na Clovis Pro, yaramenyekanye no ku ndirimbo Uyu ni wa mwanya neza cyane. Nyuma yo kubona ko Clovis yamukoreye umuti, yarasubiyeyo amukorera indirimbo, muriko muramubona ameze fresh cyane, araberewe. Inyuma yaho noneho yaraje kora indirimbo Uyo mwana, indirimbo yakozwe na Endo Mike muri The Bant Boy mu minsi yeze. Muri iyi minsi muza kumumva mu ndirimbo Bizokwerere yakozwe na Ivan Pro muri Indonyi Records, indirimbo yamenyekanye cyane, mwarayumvise muri Black FM. Novuga ko ariho yafatishirije bivanye n'uko iyi ndirimbo ariho yamenyekaniye. Uyu mwanya turiko turavugana, Suzuki Machine in town, the one and only, kuri micro akaba yahigereye. Ndamwakira cyane, karibu cyane musaza. Ivyo bijambo vyawe Bizokwerere. Ivyo bintu ukora Bizokwerere. Nivyo bintu upanga. Bizokwerere. Ubwo burozi utanga. Bizokwerere. Ivyo bintu upanga. Bizokwerere. Yeah. Ni Suzuki Machine. Wabana. Karibu musaza, umeze neza? Meze neza cyane. Imisi myinshi musaza. Niko biza bipanze man. Burya umuntu Ariko arapotea. ndibaza why Suzuki Machine, kwereka bakwise Suzuki Machine? Suzuki Machine ni ububangutsi bwanje. Suzuki Machine, ubukerebutsi, ubwitonzi n'ubukerebutsi nivyo bindanga mu kazi ka misi yose, mu muziki. Baca banyita Suzuki Machine kuko nari umudansere gakera. Naratamba nkanaririmba. Baca mpitamo kunyita Suzuki Machine ku bivanye n'indirimbo zanje, ukuntu naziririmba n'ukuntu navyifatamwo kuri scène kenshi. Musaza urakaze. Ah, Indirimbo yawe Bizokwerere, iyi ni imwe mu ndirimbo ziriko zirumvikana cyane mu gisagara ca Bujumbura. Anyway, ndakubwire félicitations, merci beaucoup. Merci beaucoup. Indirimbo wari wayiyumviriye cyane, ni indirimbo irimo amajambo meza cyane. Why kubera iki wakoze iyi ndirimbo Bize Bikwerere? Bizokwerere nayikuye mu bantu, bizokwerere n'abantu nagenda mu mibereho y'abantu, kuko hari abantu bakora ikibi bakibaza ngo kehereye hajya, kandi ugasanga hari n'abandi bakora ibyiza bakibaza ko bihereye hajya, ariko nibiba biheze mu kibano. Ca mfata ca ndicara ndandika indirimbo bita Bizokwerere. Cyo gituma nahise Bizokwerere, kuko uravye amajambo nagenda akora ni bizokwerere nyene, kuko ni indirimbo irimo amajambo umuntu wese yayumvise namubwiye ati ijya ndirimbo irakaze kandi ifise ikintu ivuga. Burya je kenshi ndandika indirimbo ifise icyo ivuga. Shaka kwandika indirimbo nzosiga ku isi imeze neza, izoba iri kurakora amateka n'abantu bazoba ntakiririmba. Nico gituma indirimbo zanjye nyinshi usanga zifise utuntu zisangije. Hama Suzuki, nakubwiye ati félicitations kubera ko iyi ndirimbo irakunzwe cyane, ariko ndashaka kumenya kubera iki ijwi ryawe ukunda gusanga kenshi urahuza cyane na Chameleone kuva mu gihugu ca Uganda, urahuza cyane na Chinobi kuva muri La Familia. Why ibi bintu ubona ata kintu kirimo? Nta kirimo, kuko ntuze namajwi ya maragaton nama dancehall, twe turimba amajwi rikaze gose, kuko bivanye n'amase turirimba. Je sinimba R&B, ndirimba ragga, mazuki ragga, nizo je mazuki machine, nizo ndirimbo nkunda kuririmba. Usanga nyene turahuje nk'amarege, amarege ragga, nivyo usanga duhuje amajwi. Umvirije nk'iyi binadamu binadamu ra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 , binadamu urabana nabo, binadamu menya ingeso zabo, binadamu nomenya ingeso zabo, heza umenye ukuntu uzobabamwo amugacuza. Ni hatari sana. Ugaruka nyene. Ibyo bintu ukora, ibyo bintu ico kiba ukora, ico kiba ubagarira abantu benshi, naciza ubagirira abantu benshi bubahura bakarira. Uteranya abandi, uvuga niba abandi atacurushije abandi. Wa- Oh. Utangishano mu kibano atari ncorogeshije n'abandi. Ubwo burozi utanga cyo kibutanga. Hunanana. La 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 la, ivyo bijambo byawe. Bizokwerere. Ubwo burozi bwawe. Bizokwerere. Etaca wibanga. Nga. Da, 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 da. Hunanana. Da, da. Ndumva nayo kubizi man, ndumva nayo kubizi. Ni hatari Niyo sana maji bro. niyo maji tuba dukoresha muri ragatoni. Niyo Oh, maji yacu usanga twahisemo gukoresha ayo majwi, tukaba tuyakora turi nk'abakabi, turi abakabi Burundi, turakura turakazi cyane. Wakabi ni umuntu aba akazi cyane. Suzuki Machine turi wakabi Burundi, turi wakabi, nawe uri wakabi kubera akazi kawe uragakora neza man. Ebana, merci beaucoup, ndanagushimire cyane vraiment nukuri. Iyi ndirimbo yawe narayikunze, narayumvise kenshi cyane, ni ngaha in town iriko iravugwa cyane, ni indirimbo iriko iratrendinga ku rwego rwo hejuru, ari nayo mpamvu nakurondeye. Urazi ko jewe ntaza ngwaswata, sinza ndi umuntu, ariko ikintu cera ndakivuga. Iyo baba. Ego cyane, wayikoze neza cyane. Hama Suzuki, ndaza kuza ndakwibariza akabazo. Twarakumenye mu myaka yahera. Uri umwe mu bantu twatangiye kukumenya tutaramenya indirimbo zawe, tutaratangura no kuzumva, kubera gukora ruriro mu mutwe. Nshaka kumenya, mbega gukora ruriro mu mutwe kuva kera kugeza iyi saha uracamukora mu mutwe, canke mbega ukora ruriro wenyene, canke mbega ruriro inyuma y'uko umukora mu mutwe hari support yoba yarigeze guha nk'umuririmbyi nawe asanzwe ari muri carrière nk'iyiwawe? Suzuki Machine akora muri salo muri Nyakabiga ya gatatu, kwibara rya 13, nimero 1 ni Suzuki Machine, asanzwe akora ubuzi bubiri. Hanyuma Suzuki Machine ndakunzwe cyane n'abaririmbyi bagenzi banje, barankunda cyane kubera jewe mba ndi umuntu ndo mimi niko mtu wa watu, ndi umuntu w'abantu kwa kawaida, sinza mpengama uku na hariya na hariya, je ndi umuntu w'abantu, nico gituma benshi usanga banyitaho ku bintu bijyanye no gukora mu mutwe. Hama no twaramenyanye, yumvise ko ibintu ndabizi kubikora neza, amaraza nawe ndamukorera rimwe, n'abandi baraza benshi, aba Eris Boy turakora mu mutwe, ba Fariaz twaraza twakora mu mutwe, amaroriro turacari kumwe gushika ubu. Abandi baragutotse, bisigure ko mugabo ruriro aracari kumwe rero nawe. Turacari kumwe nawe, n'abandi baraza, aba Eris Boy baraza hajya ko bazi no barafise amafaranga nubwo atakirimba cyane, ariko akanota aragafise. Urumva arakora mu mutwe buri munsi, buri gihe araza tukamukorera. Benshi turabakorera benshi, niko gusa turaronka ukuntu twabafotora, turabafotora amafoto turayerekana, ariko turabakorera kandi benshi barabizi ko Munyakabiga hajya Munyakabiga ku saro yanjye rya salon Nyota irakomeye cyane, barazi ko abantu benshi baza kuhakorera imishatsi cyane, amadredi, gusuka, abastari benshi barahateramira, nubwo benshi bataza kuwa gukorera imishatsi, usanga bahateramiye kenshi mu ijoro. Asante Usanga sana. turi kumwe, turi benshi. Hama kandi ndafise akabazo. Urakoze indirimbo Bizokwerera. Bizokwerera. Niyo ndirimbo iriko iratrendinga cyane, niyo nza kwirefera ko cyane, uraza kumbabarira, mugabo ntaco bitwaye, byose biracari fresh. Ndagomba kumenya, indirimbo Bizokwerere isohotse muri uno mwaka? Ego. Siko yasohotse 2022, ndibaza nimba ntihenze. Mu mpera. Mu mpera. Ugerageje kuraba umuziki w'uno munsi n'umuziki wa kera, itandukaniro ririhe? Umuziki wa kera n'ubu biratandukanye cyane, kuko umuziki byari biga kuja mu studio kera, wasanga ibintu ntiwanahamenya. Je nakuze ndirimba, sinabitangwe ngo nabitangwe umwaka ubu, nakuze ndirimba ko natangwe muri orchestre Rondera Amahoro Makamba, twakoraga turi benshi. Hanyuma ndavamo, turatandukanya ku mpamvu z'akazi ko nagenda kurondera ubuzima ahandi. Narigeze kuba ndonda studio ndayibura. Nabyo numva byari Ukarondera ahantu ushobora kuja kugira record ukayibura. Record ukayibura. Amwo ndagira Imana ndahabona. Naca nsanga rero kuririmba birakomeye, bisa ko witonda, uritonda kondera amafaranga, kuko kuririmba si ibintu cyo kujamo konye udafise amafaranga, si amafaranga menshi. Hanyuma ndagerageza, ndaja muri studio, ndakora indirimbo itamenyekanye. Hama sinacitse intege, ndasubira ku kazi, ndarondera amafaranga nyene, ndasubirayo, ndakora indirimbo nyene yaramenyekanye gatoya. Mugabo akambwira ati: "Bandanya nuko nyene, kuko nta uvuka rimwe ngo wuzure ingobyi." Wuzure ingobyi. Ca ndabandanya, ndakora indirimbo yitwa Umurondo, yitwa "Uri mwiza usa neza, oh, niwe gusa nkunda, niwe gusa nshaka, niwe gusa natoye." Mu buzima bwanje bwose uri mwiza, usa neza kandi ziriko murondo umunyafrika, yeah man. Wagwa. Hanyuma nyene sinacitse intege, ndasubira ndaririmba. Hama nona naguma mara imyaka ko mu buzima bwari bungoye, hari ibindi nyene byaba bingoye muri famille, byatsa ko nanjye ndabitorera umutsi. Mu nyuma ca ndagenda ndahora na Clovis rero, niho ndaca nkora Binadamu. Binadamu kiratoka. Mugana we narabuze uburyo bwo kuyikorera clip kugira imenyekane cyane, ariko aho yageze yarahashikanye. Ndashimira na Clovis, ndashimira na Rema FM kuko baragize ico bamfashije kujya muziki wanje Binadamu. Ariko hagati aho ugerageje kuraba neza na neza kera umuziki ingene wari umeze n'iyi saha, ngomba kumenya aho hantu itandukaniro, wewe ubibona gute itandukaniro riri aha hantu? Umuziki ubu umeze neza cyane. Abantu benshi twarabonye umuziki, turawukunda, kandi abantu benshi urabona ko ubu baritaho umuziki cyane. Hari akantu gihaze gato naho bazogakosora abamenyesha makuru cyane cyane. Ariko umuziki ubu ni sawa. Turi amasidio turayabona, ama turabiyaga cyane n'abantu, turabwirana, twungurana ubumenyi. Ndakunze n'umurimbyi Rorero cyane, arakunda kumpanura ati: "Ushaka kuja mu muziki, itegure." Muziki no kwitegura, uritegura. Umuziki wa kera twari nko kujabanganya, sinzi ukuntu vyita, kuya nko kwiga. Hari aho biga n'abawukora, nka je niko ndawiga rufate, mugo ubu ngomba gukora umuziki nk'akazi. Umuziki wa kera baraduhenda, bakadusiga inkore ku munwa ngo twaziriye, ariko tutaziriye. Ubu rero dushaka turye inkore, tuzige zitetse neza, tuzige. Uwo muziki urakomeye. Hasigaye akantu gato gusa ba journaliste bakosora, nka burya ko urabona umuziki, dufatiye ku cyo wambaye ngo umuziki w'ubu n'uwa kera ubona gute? Umuziki wo muri Uganda urakomeye kubera Abaganda barawukunda. Umva, niwo Abaganda nyine barawukunda ku Baganda. Umuziki wo muri Kongo, Abakongomani barawukunda kuko ni uw'iwabo. Umva, Umukongomani n'ubwo bari mu Burundi cyangwa aba muri Amerika, ntushobora kumubwira ngo vuza umurimbi, ngo umurimbyi wo muri Amerika, avuze umurimbyi w'iwabo. Natwe umuziki w'iwacu ugiye gukomera kuko dushaka dukore mu vya kera, umuziki w'iwacu ube umuziki w'iwacu, kuko ngo iza kurisha zihera ku nama. Nta kuntu toja hanze tuvuye iwacu dusize ibyacu bimeze nabi, tugenda gufasha ibindi byo hanze. Dutangurire iwacu. Ariko ugerageje kuraba, ntaguciriyemo, Suzuki, muri iyi minsi yo tuvuga ngo biragendeka, kubera ko urabona ko biriko biraza, amaradiyo ariko araba menshi, kandi ndibaza yuko abaririmbyi kuntu mwahora murira, nibaza ko ubu ntimurira cyane, bivanye nuko donc indirimbo zabo zanyu ziravuzwa. Ahubwo gusa ico mbona haracyari ikibazo co kwitahura mwebwe nyene, kumenya muri mubiki, kumenya ati: "Mbega ninakora produit yanje ikaza ari nziza?" Kwa kundi nka kumerorero yaguhanura ati: "Tegure, fata umwanya wo kugira ngo ibintu vyawe bigende neza." Je nibaza yuko ngira ngo ikibazo c'uko mu minsi ingene vyari bimeze n'iyi minsi hoho, ndibaza ko biriko biragendeka. Ngo uko nobivuga, kinosubira inyuma gatoya. Uko vyari bimeze siko bimeze n'ubu, ariko n'ubu dutiye gutahura ko turi bene Burundi twese. Nimba ndi umuririmbyi nkaba mvuga ati: "Je ndiko ndaririmba, hariho ibintu bingora canke bategeza kumfasha," turashobora gufashanya nkuko ahandi bafashanya, kuko je ndirimbye umuziki sinzowivugiriza. Akamikro hasi gato, Suzuki. Niwo sinowivugiriza. Umuziki ushobora kuwivugiriza cyangwa ushobora kuwikorera jewe. Umuziki ndawusohoye uba wangoye cyane. Iyo umpaye support wewe, biraca bintera intege nyinini cyane, kuko nkawe ndagushimiye kwanza, nguma ndagushimira kuko Asante sana, sinokumva merci ikintu beaucoup. noguha, ariko uri mu bantu bake bamfashije, kuko twari tuzanye na benshi, ariko waranyitayeho. Nuko turekene abantu bashika kuri 10 nka wewe mu Burundi bita umuziki mu Burundi, ntiduhe nonani gusa. Asante sana, asante sana msaza. Basigarize ako gatanu aho hanze, kuko turi bene Burundi. Iterambere ni igiwacu. Kandi naho tuzoshirana. Ano nitwe twubaka igihugu. Hari indirimbo ndiko ndakora yitwa Vyuka, muzumva ni ya bene Burundi, yitwa Vyuka. Wewe uryamye, vyuka ukore, we wicaye, haguruka ukore. Urumva ntushobora guhaguruka Ntushobora gukora ukore, uce ukorera abo uwicaye. hanze. Uvyuka ukore, ukorere igihugu. Uvyuka ukore, ukorere bene Burundi, kugira uteze bene Burundi. Nimba uri umumenyesha makuru, vuga amakuru y'iwacu. Nimba uri mu dufate mu bajya ba promoters, promoting w'iwanyu, ushobora promoting wo hanze, kuko ntaco azokumarira. Hari n'abatakubadata ahubwo. Cane. Urumva dukore umuziki mu ncamake warahindutse, muga haracahaze akantu gato. Nuko mana. Ako gahaze nibaza yuko donc aho vyari biri bigenda birahinduka, ariko Bigenda nibaze yuko birahinduka. hari benshi bariko baratumviriza. Ndazi hari abamenyesha makuru benshi bariko baratumviriza, aba promoters, abantu benshi bajejwe n'ikijanye n'ama media, ariko nibaze yuko bariko barabona ko n'imiburi. N'imiburiburi hariho akantu kakwiriye kuza karafasha, ko tuba dukwiye gufasha abiwacu, hamejo naho tugahambuka, mugabo abiwacu twabanje gutegura iwacu. Hama reka nze nibariza aka kabazo. Suzuki, twarakumenye cyane. Yego. Ndibuka ba Black G bakiri ku mwanya Matabaro, ba Alaflo, nibuka ba Plata, ba Sarji iki gihe yarameze ku ba Question G. Ba Question G. Wana vesi kikosi. Urumva, aba ndibuka yuko iki gihe nari ndakuzi, siko? Eh, nanje nari nyuma ya Even if nari nkiri muto, mugabo ndazi ko nari ndakuzi, ko twarahurira twari kenshi mu bato. ma studio. Kuva iki gihe gerageje kuraba kugera iyi saha, wewe aha uri ubona ari igiki cyahindutse cyane? Kuko turabona ko benshi ntibakiri kuri terrain, abandi byagiye birahinduka, peut-être bivanye n'ubuzima. Ariko nshaka kumenya ubu aho bigeze ubu, ugerageje kuraba ubona bimeze gute ku ruhande rw'iwawe par rapport y'iki gihe aba bahungu bagihari? Ku ruhande rw'iwanje mbona ko nagiye ndiga, nize vyinshi, kuko je nagiye ndiga ubuzima, kuko ubuzima misi yose ni ishure, n'umuziki nawo ni ishure. Nagiye ndiga ko namenyanye n'abantu benshi, washaka namenyanye n'aba journaliste benshi, DJ benshi, aba producer benshi. Kuba niko ndiga. Umusore anasema ngo ni changamoto. Ni changamoto. Guhera kiya gihe cy'aba Black G, umuziki twakunda, umuziki twari ko turiga, hari abari ko barawiga, hari rero uwo muziki bari ko barawiga, mugabo waciye bacika intege, gucika intege mu bintu, ugasanga umuntu yacitse intege. Ariko je sinacitse intege nkabo, kuko benshi harabo ntakibona, harabo mbona ariko batagikora umuziki, nka Question G ntabo ncumva. Dufate nka King Plata, we sinzi niyo yagiye. Urumva ni je sinacitse intege, nagumye nkora, ko kiya gihe twakora hari igihe bamwe usanga dufise uburyo buke, nkaje nta buryo nari mfise bwo gukora umuziki. Ariko hari abafise uburyo nabo bakabukoresha kurya nyene, uburyo bwabo bafise buke bakabukora, bakaboneka muri urya bikeya. Ariko ubu rero twari two turitegura, turabe vya kera vya ba Question G, ba King Plata. Ubu ho tugiye kujana n'abaririmbyi benshi. Ubu akabijya hari abana n'abaririmbyi bashasha, usanga bariko baraharuka, usanga, Baza, erega terrain nyene iguma terrain iguma ikinirwako yaguka, abantu benshi, niho umuziki hasawa. utera imbere. Hashobora kuza nk'uwundi muntu nka wewe, aba nkusi nko ari umumarayika w'umuziki, aba aje guteza imbere Abarundi, bene Burundi, nk'uko iwawe akaba ari n'uyundi ameze nk'uko wawe. Ndashimiye na Kivodo Jean Patrick, nawe nyene yaradufashe umugongo. Ndashimira ba mukurukuru, hariho twagiye turajana mugabo tutakiri kumwe, tutakibonana, mugabo ku mpamvu z'ubuzima, ndazi ko mu minsi iza tuzosubira kubonana. Bizogenda neza. Bizogenda neza. Ego Ni cyane. ukuvuga ko umuziki rero ni changamoto. Hari ibibazo byinshi biza biraca mu buzima, ni ubuzima busanzwe. Hari ugenda kurangura akarangura neza, n'undi akarangura nabi cyangwa agahomba. N'umuziki nuko. Donc ama challenge ntashobora kubura mu muziki, niko bimeze. Ego Nuko cyane. rero kiriya gihe byari bigoye cyane, byaratugora kumenya ama studio, byaratugora kumenya umuntu akora. Ariko turashaka kumva naka ariko arakora umuziki, naka ariko arakora umuziki, kandi naka nawe arateza imbere umuziki. Umva nicyo ngina nakubwira, hari igihe bo baradusiga inkore ku munwa, ntibaziduhe ngo tuzige. Niyo byahabaye. Asante sana, asante sana, urakoze cyane. Hama ndakureke kugira ngo banze uje mu kazi. Ndabona yuko uraza kunyihanganira, ariko nubwo nagufatiranije. Oya, nta kibazo. Ariko nibaza ko byose ari sawa. Hama akajambo ka nyuma ushobora kuba wobwira abantu bakunda umuziki ndundi, by'umwihariko n'abantu bakunze cyane iyi ndirimbo bizokwerereye iwawe, kugira ngo nce ndagusezerera wigire mu kazi. Nashaka kuvuga ko inyuma y'indirimbo bizokwerere nshaka gukora band izo tuba bene Burundi Makombora, kavumbuzi. Ni ukuvuga ko tuzaje gukora umuziki mwiza, dushaka gukora umuziki ukomeye, dushaka ko bene Burundi batumenya nka bene Burundi. Twe turi abana b'igihugu, ntidushaka genda kuririra Congo canke Tanzania canke Uganda canke Rwanda ngo tubwire aba journaliste bo mu Rwanda bo baduteze imbere, ntibikunda. Twe dushaka kubwira mwebwe nyine, bene Burundi, kandi nkuko groupe yacu niko yitwa bene bimeze. Burundi. Ego cyane. Rero tugomba kubwira mwebwe, si kuri Suzuki Machine gusa, ndavuga n'abandi baririmbyi, ko je ndashobora kubikora n'undi akabikora, ariko turi ku murimo twese, ni igikorwa turiko duteza imbere Uburundi, twubaka Uburundi, twese turi bene Burundi. Ni ukuvuga ko mudushigikire, mudufashe. Tugire ubumwe, tugire urukundo, hanyuma ndaza ko umuziki w'ubu uzotera imbere. Na cane cane, msaza. Ndiko ndabibona muri kino gihe umuziki uri kuraza, kuko hari abantu benshi ubu babesheho n'umuziki, atakandi kazi bakora. Na cane cane. Kabisa. Reka ndagushimire cyane, musaza. Sinzi ko wodushirira aka kandi kantu kugira ngo a cappella, kugira ngo duce turangiza. Merci beaucoup, wakoze cyane. Huu ni wa mwanya kama unaimba zidisha kuimba. Huu ni wa mwanya kama ufanya kazi zidisha juhudi. Huu ni wa mwanya kama unaimba zidisha kuimba. Hey, huu ni wa mwanya kama ufanya kazi zidisha juhudi. Amuka, shimama, pambana, maisha haya ni kupambana usiku na mchana, wesaka mkwanja na ukizipata onekana kila kiwanja, na ukizikosa utararanja. Kama huna pesa utakusema vibaya. Wewe. Kama huna pesa we huna neno. Kila cha mtu atakutoa meno. Fanya kazi, kazi ni kazi. Wewe. Huyu ni wa mwanya, huyu ni wa mwanya rero. Asante sana, brother, reka ndagushimire cyane. Merci beaucoup. Shimira abantu bose bariko muradukurikirana, ndababwira ko tubakunda cyane. Imana ibahezagire cyane, mwakoze cyane kubana natwe. Hama kandi Disara, ndabibutse yuko ni kigo musanze muzi yuko gisanzwe gifasha abantu bagendana ubumuga bugiye butandukanye mu gisagara ca Bujumbura, giherereye mu Cibitoke, neza na neza. Ku muntu wese yifuza kuba yohashika, karibu cyane. Imana ibagirire neza, ndabakunda cyane. Wagwan selector, merci beaucoup.